Nwng soyang nwng mwtai hinkhe ani nukhla phai kasai kok sana nangna. Ang nini nukhla o 12 tarik, Bangla 12 tarik mon muitu khaina di. Bangla 12 tarik o nini nukhla phaiwi ang kasawi nwng bai sori sori sawana. Nwng soyang mwtai hinkhe nwng ang bai tokra tukri montro bai kok ma sanai. Nwng Kokborok montro da ri tong, nwng Bangla montro da ri tong, o montro bai nwng kok ma sanai. Bo ano chengra hasi ma tongna, kubui ma songya ta bo ano hasi. Athar pathar tang thung hasi. Ang khe kubui kokno sai thangna tabuk. Jotono khna di. Nogo tongno twi raja ta song di. Sorosori nok kebla khaina muchung khe nini nogo phai nang tabuk. Time rwano. Wngko Bangla 12 tarik nai wansugwi di. Bo jaga case lainai. Ang musuk khokmani gwnang, puru mar lainai. Ang sikok, Sonamura Chukti, Bisramganj, Sipaijala district ni ani borok tongnai rokno ang pathoma gwnang, musuk pathoma gwnang, obono puruk ma rwnai bo. Puruk rwmiya khe, nwng bo jaga bo kuto thangwi nwng case rwnai ba, o kuto thom di. Ano nwng puruk rwna nang le tamo nini case bai se nwng tabuk musuk sikok hwnwi case rwnai khe nwng musuk sikok ni borman phunukmaya khe ang 12 tarik ni bisingo nini thani phai tongo. 12 tarik o nini Soreshwari nini nukhla phainai. Na jena nwng soyang mwtai hinkhe khe.